mujtahid. حتى Ya. Imam Ghazali, ka lheueh keubah kitab keu geutanyoe. Dan juga imam-imam besar yang lain, nyan keu nyan meunan tuan, geukeubah mutiara hikmah keu geutanyoe. Geubaca lé ulama-ulama gurée geutanyoe uroe nyoe. Ha. Meunyo hana ulama lé, meuri ju lam nanggroe nyoe. Hana tersebar lé ileumèe agama Allah, karena tan lé soe baca kitab. Ya, meunan. Maka abu-abu gurée-gurée geutanyoe nyang na bak dayah, pat mantong. Lam doa geutanyoe sabe lé seumayang. Ya Allah, neupeusehat walafiat gurée-gurée kamoe bandum. Ya, meunan. Tanyong bri pahala lé Allah lam doa kureueng jroh, kureueng gét. Até galak, até keu ureueng nyang na ileumèe. Ya, sebab singoh di akhirat neukalon mantong, pat mantong teumé pahala. Menyesal manusia. Rupanya nyoe pih geubri pahala. Rupanya seunang teuka ureueng ileumèe mantong geubri pahala. Seunang takalon ureueng saleh dalam gampông geubri pahala. Singoh di akhirat. Geupeuleumah mandum hadirin berbahagia. Lam donya nyoe, beu sagai balasan Allah geutanyoe, hana geubalah habéh. Nyang le that geubalah di akhirat. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, kemudian salam takzim lôn tuan keu gurée-gurée lôn bandum nyang na di gampông Sidomulyo pada umumnya, khusus dusun nyoe. Nah, baik yang sempat hadir maupun yang tidak dapat hadir. Kemudian, Bapak Ketua Teungku Arafat yang telah hadir dan memberikan sambutan wejangan keu geutanyoe, kita hormati dan kita ucapkan terima kasih banyak. Demikian pula kepada aparatur gampông, terus kepada ketua dusun, imum dusun, imam besar masjid, gurée, gurée geutanyoe, teungku seumeubeuet bak gampông geutanyoe, kemudian nanti gurée-gurée lôn nyang laén nyang hadir, tokoh masyarakat, para pemuda dan pemudi, harapan agama Allah, bangsa dan nanggroe, nyang keunan keunoe mandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih ibu-ibu, nyoe di luar dugaan lôn. Bak biasa na cit teumpat-teumpat nyoe. Nyoe ka ujeuen lagée bunoe hana lé. Tapi hayeue cit sinoe lam sagoe nyoe. Teungoh ujeuen, teungoh hujan. Nyoe pat laén, ai na cit nyang leubeh bak nyoe pih na, tapi le nyang hana. Asai ka ujeuen ka jeuet keu alasan. Ujeuen kiban tajak. Ha, ladôm kon ujeuen, rudok hai jak. Rudok di leumah. Kiban tajak, ka itam, ideh keurôi dari langét. Rhot tan, lapor tan, ureueng tan meunasah. Ha, nyang biasa. Tapi droeneuh nyoe seutia neujak duek. Ha, nyoe neudeungoe siat mi, karena lôn ka neuundang lé droeneuh nyoe. Bék sagai-sagai tanyoe keu jamé, lé taundang jamé, ha, neuduek aju nai kamoe meulakée idin. Nah, nyan hana tata krama ureueng po rumoh. Ha, jadi tanyoe undang gob, tanyoe ureueng po teumpat nyan jeuet woe. Nyan na ureueng-ureueng jiôh geujak woe, hana pat datang, tanyoe ureueng po biasa na jeuet. Ha, nyan na bandeng mantong meunoe. Taundang gob bak rumoh tanyoe. Itamong jamé, meutateubiet di geutanyoe teuh, masa boh nyan. Tajak keudroe meusaboh nyan, tinggai di jamé nyang kon. Ha, berarti droeneuh nyoe malam nyoe, neuduek, neudeungoe, sabab ka lheueh neupeusan lôn tuan. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Nah, soe nyang iman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah ia memuliakan tamunya. Tamu, tamu teuundang, kon tamu hana undang. Ya, meunan. Man dek na treb tapeumulia jamé. Nyang meunurot Nabi, 3 uroe, 3 malam, huköm jih wajéb. 3 uroe, 3 malam. Moh hana teupeue tabi lé, nyang mutang. Ma malam nyoe mubalek, pane na 3 uroe, 3 malam. Lé dakwah, ya. Jameun nyoe mubalek hana dom-dom lé. Ha, jameun lé undang mubalek, watée rapat, lé tatanyong bak soe khauri, bak soe dom lom lé. Jameun watée nanggroe saboh macam po rapat, nyan na peungalaman ilôn. Na peungalaman lé pidato nyan. Kon ibi ie, ipuplueng-puplueng saboh nyan. Ha, nyan na cit jameun. Ha, kan, pih malam nyoe, hana brat droe nyoe siat, lé pidato lé awak. Ma meunyo na jamé-jamé biasa jak rumoh tanyoe, 3 uroe, 3 malam neubeurah Idul Fitri. Nyan. Sabab 'oh tamong jamé, tamong rahmat. Watée woe jamé teubiet dari rumoh tanyoe, nyan meulikot jamé geupeuteubiet peunyakét nyang na lam rumoh nyan lé Allah. Nyang meunan kan keujadian masa Rasulullah jameun. Jameun na sidroe ureueng inong, beureuguih keu lakoe, beungéh keu lakoe. Leupah tiep-tiep uroe na jamé rumoh. Hai, nyang hana geumita, hai, yue that lakoe geuh. Sebagian geudeungoe meunoe pengajian, mungken geudeungoe bak gurée-gurée. Sabab jameun Nabi Ibrahim, nyang nyan terutama meunyoe bahasa geutanyoe watée pajoh bu. Ha, man jameun-jameun phon na pajoh bu hana. Meuawak Arab baru sabe pajoh bu dah. Ruti pajoh nyan. Keju, sie, ya, ya, kurma. Jadi, 'oh watée-watée tertentu watée pajoh makanan, geuundang jamé geumita. Beuna jamé sabe Nabi Ibrahim pajoh. Pajoh makanan di rumoh. Oh, hana dak meusidroe bak jalan jih, non jak deh. Jak rumoh lôn jak. Gaya beuna jamé sabe. Bak meunyoe hana jamé rumoh malée ngon Allah. Nyang meunan bu etika, akhlak Nabi Allah. Ha? Nak Saidina Ali meunan cit, na pernah geuklik, geutanyong lé Fatimah, "Pakon neuklik?" "Ka 3 minggu hana jamé." "Ya, lôn meuteugor lé Allah." Padahai meunan nyan Ali droe geudeuk. Nyang meunan bu. Nyoe hasil doktrin Rasulullah kepada Saidina Ali. Ya. Sehingga ibu bunoe, ka, hai saba lé ibu. Tiep-tiep uroe geumita jamé lé lakoe bunoe rumoh. Jadi, hai geupike lé, meugiak meurumpok deungon Nabi. Ha, keu Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, neudong siat. Na peue keuneuk peugah?" Geudong Nabi, "Peue na, Ibu?" "Nyoe lakoe lôn ka keu lé buet nyoe." "Peue teuma buet?" "Tiep uroe geupuwoe jamé rumoh, hai meuku-makun pih. That beureuguih ku." Nabi hana kheun sapeue, hana kheun gét, hana kheun hana gét. Ya, geuiem keudroe. Ha, Nabi geutanyoe mangkon rumé meunan. Ha, hana kheun hana pat, hana kheun pat. Tapi geuturi ureueng inong nyan, seupôt inong geuturi nyan, meugah seutôt di lakoe. Ya, seutôt suami geuh nyan ibu, "Ya Rasulullah, meurumpok." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ya Rasulullah, bahagia that lôn meurumpok ngon droeneuh." "Peue na haba ya Rasulullah?" "Hai, uroe nyoe lôn tuan jamé droen." Ya. "Lôn tuan jamé droen uroe nyoe." "Oh gét ya Rasulullah, seunang that até lôn." Nyoe cit teuma mita-mita jamé geuh nyan. Ya, kan? Jadi geubeudôh ju ya Allah teukhém-khém le. Inong nyan ka beureugén ka tumpang keu ié bak pintoe rumoh. Nyan putih hing that.